Merhaba arkadaşlar, ben Miray Ezgi Kerimoğlu. Bu hafta karşınızdayız. Bu haftaki konseptimiz Sevgililer Günü. Arkadaşlarımıza sorular soracağız ve onların cevaplarını alacağız. Beklemede kalın. Evet, şimdi hazırlıktan çıkan arkadaşlarımızın yanına gidiyoruz. Bakalım kimi yakalayacağız. Evet, seni seçtim. Gerçekten. Sadece bir soru soracağım. Peki. Evet, şimdi başka arkadaşlarımızın yanına gidiyoruz. O zaman seni seçtim. Birkaç soru sorabilir miyim sana? Öncelikle seni tanıyalım. Adın nedir? Ömer. Memnun oldum. Ben de Miray. İlk sorum Sevgililer Günü hakkında ne düşünüyorsun? Saçma olduğunu düşünüyorum. Çok iyi. Sevgilin var mı? Var. Peki Sevgililer Günü'nde alınabilecek en güzel hediye nedir? Bir çerçeveye fotoğrafını koyup vermek bence. Evet, çok iyi. Peki en kötü hediye ne olurdu? Pahalı hediyeler sevgililer günü için. O günün için harcanmaz çünkü genelde pahalı hediyeler. Peki sen ne aldın? Ben ne aldım? Ben dediğimi yaptım. Fotoğrafımızı çerçeveletip verdim. Bu kadar. Bir de bir yere götürdüm yemeğe. Oo, çok romantiksin. Teşekkür ederiz sorularımızı cevapladığın için. Şimdi tek başına oturan bir arkadaşımızın yanına gidiyoruz. Bakalım o neler diyecek. Merhaba öncelikle. Adını öğrenebilir miyiz? Merhabalar, adım Ala. Memnun oldum. Ben de Miray. İlk sorum geliyor. Sevgililer Günü hakkında ne düşünüyorsun? Valla gördüğünüz üzere tek başıma oturduğuma göre Evet. çok ilgilendiğim alan değil. Peki Sevgililer Günü'nde alınabilecek en güzel hediye nedir sizce? Şimdi maddi bir şey olması gerekiyor mu? Hayır. O zaman düşünce yetiyor benim için yani. Düşünce. Peki en kötü hediye ne olurdu sizce? Hiçbir şey söylememek ya da hiçbir şey yapmamak. Evet. Peki siz ne yaptınız Sevgililer Günü'nde? Sevgiliniz var mı öncelikle? Yok. Yok. Evet. Aynen. Peki. Teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi yolda öylece duran arkadaşlarımızı gördük. Onların yanına gidiyoruz. Merhabalar. Biraz kaçıyor ama kaçtı ya. O zaman diğer arkadaşımızın yanına gidelim. Sadece bir soru soracağım. Öncelikle seni tanıyabilir miyiz? Merhaba, ben Merve. Evet, ben de Miray. Memnun oldum. İlk sorum Sevgililer Günü hakkında ne düşünüyorsun? Bence de gereksiz, fazla abartıldığını düşünüyorum şahsen. Peki sevgilin var mı? Hayır. Peki sevgilin olsaydı Sevgililer Günü'nde ne alırdın? Hiçbir şey almazdım herhalde. Onu da almasını beklemezdim diye düşünüyorum. Teşekkür ederiz o zaman. Kendine iyi bak. Bizim kimse sorularıma cevap vermiyor. Ben de o yüzden radyonun üyesi Halil arkadaşımın yanındayım. Halil'cim merhaba. Nasılsın öncelikle? İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. İlk sorum geliyor. Hazır mısın? Hazırım. İlk sorum Sevgililer Günü hakkında ne düşünüyorsun? Güzel bir gün. Evet. Sevgilin var mı? Var. Doğru bildin mi? Peki Sevgililer Günü'nde alınabilecek en güzel hediye nedir? O biraz da sevgiline bağlı ya. Nelerden hoşlanır, ne yapar, ne eder, neyi sever. Yani Evet. direkt kesin güzel bir hediye var diyemem. Anladım. Peki Kompleks en cevaplar. kötü hediye ne olabilir? En kötü hediye... Böyle sevgililer gününe özel bir şeyler çıkar ya, satarlar falan sırf o güne özel. Onlar olabilir diye düşünüyorum. Anlıyorum. Çok basitleştirilmiş gibi geliyor ya. Peki sen sevgiline ne aldın? Bu soru yorum yok. Yorum vermek istemiyorum. Peki teşekkür ederiz Halil'ciğim. Kendine iyi bak. Sen de. Şimdi hazırlık kantine doğru gidiyoruz. Bakalım bu defa kimleri yakalayacağız? Evet, merhaba arkadaşlar. Size bir soru sorabilir miyim? Sadece bir soru soracağım. Öncelikle adınızı öğrenebilir miyim? Memnun oldum. Ben de Miray. İlk sorum Sevgililer Günü hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani benim sevgilim olmadığı için bir şey düşünemiyorum. Peki. Güzel bir gün sevgiler için. Peki Sevgililer Günü'nde alınabilecek en güzel hediye nedir sizce? Evet, çiçek klasik. Çiçek. Peki en kötü hediye ne olurdu? En kötü. Bilmiyorum, en kötü için bir yorum yok. Peki siz olsanız ne alırdınız sevgiliniz olsaydı? Ne alırdım? Kolye falan alırdım. Okey, teşekkür ederiz sorumuza cevap. Şimdi bir arkadaş grubunun içine dalacağım. Merhaba, size birkaç soru sorabilir miyim acaba? Size birkaç soru soracağım sadece. Sizi tanıyabilir miyim?
Ben Yusuf Dağ Göktaş. Ben de Miray, memnun oldum. İlk sorum Sevgililer Günü hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir şey düşünmüyorum yani çok gerekli bir gün olduğunu düşünmüyorum yani işin açıkçası. Peki sevgiliniz var mı? Var. Evet. Peki Sevgililer Günü'nde alınabilecek en güzel hediye nedir sizce? Hatırası olan bir şeydir yani. Peki en kötü hediye ne olurdu? En pahalısı. Şimdi de bir çiftimizin yanındayız. Bakalım onlar ne diyecek. Merhabalar. Öncelikle sizi tanıyalım. Merhaba, ismim Emrah Tuncer. Memnun oldum. Sena ben de. Ben de Miray. İlk sorumuz Sevgililer Günü hakkında ne düşünüyorsunuz? Sevgililer Günü bence sevginin sadece tek bir güne sıkıştırılmış hali gibi bir şey. Yani her gün sevebileceğim bir insan varken neden onu sadece bir güne özelleştiresin ki? Teşekkür ederiz. Peki Sevgililer Günü'nde alınabilecek en iyi hediye sizce nedir? Yani biz normalde birbirimize Sevgililer Günü'nde hediye almıyoruz. İstediğimiz bir gün alıyoruz. Bu senin herhangi bir günü olabilir. Bence alınabilecek en güzel hediye de ona hani bir kucak dolusu sevgidir yani bir sarılmadır. Çok iyi. Peki en kötü hediye ne olurdu? Ayrılık. Peki teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi günler. Şimdi de Gül arkadaşımızın yanındayız. Bakalım o neler düşünüyor. İlk sorumuz geliyor Gül. Sevgililer Günü hakkında ne düşünüyorsun? Hiçbir şey düşünmüyorum. Çok boş bir gün. Evet. Düşünmesin. Buradan sesleniyorum. Peki ikinci sorum. Sevgililer Günü'nde alınabilecek en güzel hediye? Bilmiyorum. En kötü hediye? Bilmiyorum. Hiç düşünmedim. Sen ne aldın? Hiçbir şey. Tamam, teşekkür ederiz. Merhabalar, yine bir arkadaşımızın yanındayız. Öncelikle seni tanıyabilir miyiz? Merhaba, ismim Halil. Memnun oldum, ben de Miray. İlk sorum, sevgiliniz var mı? Evet. Mutluluklar dilerim. İkinci sorum, Sevgililer Günü'nde alınabilecek en iyi hediye sizce nedir? Yani şimdi erkek olarak herhalde bir kadın parfüm olabilir mesela güzel. Ya da Peki ya da ne bileyim yani o sevgilinizin ne istediğine bağlı bir şey. Tabii ben şimdi tanıman lazım karşındaki insanı. Ona göre yani. Peki en kötü hediye ne olabilirdi? Yani hediye almamak olabilir yani ne bileyim sevgili. Tamam o zaman. Hadi, teşekkür ederiz. Sağ olun, iyi günler. Merhaba arkadaşlar, yine bir arkadaşımızın yanındayız. Öncelikle adını sorabilir miyim? Tuğba Sezgin. Memnun oldum. Ben de Miray bu arada. İlk sorum geliyor. Sevgililer Günü hakkında ne düşünüyorsun? Sevgililer Günü tam bir saçmalık olarak görüyorum. Bence gereksiz bir gün, yani çok da önem verdiğim bir gün değil. Anladım. Peki teşekkür ederim. Arkadaşlar yine bir arkadaşımızın yanındayız. Öncelikle seni tanıyalım. Adın nedir? Ceren. Ben de Miray. Memnun oldum. Peki sevgilin var mı? Var. Peki Sevgililer Günü'nde alınabilecek en iyi hediye sizce nedir? Bence anılarını yani resim olarak vermek galiba. Bilmiyorum, ben öyle yapıyorum. Peki en kötü hediye nedir sizce? Ay hiç öyle düşün. Kıyafet bence. Saçma buluyorum. Peki siz sevgilinize ne aldınız Sevgililer Günü'nde? Hiçbir şey almadım. Çok iyi. Tamam, teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar ve kapanışa geldik. Arkadaşlarımıza sorular sorduk. Kah cevaplar aldık, kah cevap almadık. Kah saçmaladılar, kah güzel cevaplar verdiler. O zaman izleyin ve görmeyin. Sonuncudayız biz değil mi? Sonuçta mıyız biz? O zaman kendinize iyi bakın.